sumla langai gyet na matu gaw n yak nga ai. Tinang lang ai camera hpe tinang gyet mayu ai shara gaw madi da di na gyet da jang sumla langai pru sai ye. Rai timung, camera kata kaw na galaw da ya auto setting hte sha sumla gyet ai myit n dik ai. Tinang a hpaji, tinang myit ra hku sumla ni hpe gyet na rai yang, manual mode ngu hpe chye da ra ye. Manual mode ngu kata gaw chye da ra ai hpan masum nga ai. Langai mi gaw shutter speed, lahkawng gaw aperture, masum gaw ISO nga na hpan masum nga ai. Hai, shaga mying gaw Ring Nu Awng nga ai. Ya ndai video hpe yu taw nga ai ni gaw photography hpe myit lawm ai ni hkrai rai na re ngu hpe kam ai. Ndai channel gaw photography hte seng ai lam hpe Jinghpaw ga de video ni hpe galaw di na, marap mat wa na channel re ai. Dai rai majaw, ndai channel hpe subscribe galaw let n-gun jaw la ya marit. Okay, shutter speed. Shutter speed ngu hpa rai? Shutter speed a lam hpe n tsun shi yang, shutter hte speed a lam hpe shawng tsun dan mayu ai ya. Shutter ngu gaw camera sensor a shawng kaw nga ai re ya. Shutter ngu gaw chyinghka hte bung ai. Yang gaw sumla gyet ai shaloi chyinghka hpaw wa di na bai pat mat ai ya. Dai chyinghka hpaw wa ten shinggan kaw na ninghtoi ni gaw dai camera sensor kata de shang ai. Dai camera sensor kata de du ai, du nga sai ninghtoi ni kaw na she, sumla de bai gale mat wa ai ya. Dai rai majaw, sumla gyet ai shaloi dip ai ndai hkaluk Jinghpaw ga hku ni nga kun, ndai hpe shutter release button nga na ma tsun ai ya. Ngu na speed, speed ngu gaw lawan ai lingyen ai lam hpe tsun ai ya. Speed ngu gaw mi sha tsun ai ndai camera sensor a shawng kaw nga ndai shutter ngu ai chyinghka ndai sumla gyet ai shaloi, gade lam lawan wan hpaw na, lawan wan bai pat na ngu lam hpe tsun ai lam re ai. Shutter speed hpe shalaw da ai rai jang, ndai shamu shamawt byin taw ai lam hpe hkring ai hku gyet ai shaloi jai lang ai. Shutter speed hpe shayawm da ai rai jang, ndai shamu shamawt taw ai lam hpe gyet na rai jang, ndai motion blur hku nna gyet ai shaloi jai lang ai ya. Ngu nna camera kata gaw shutter speed hpe gara hku mu lu na rai nga jang, shutter speed gaw 1/60, 1/80, 1/100, 1/125 nga na ndai zawn e mu lu na re i. Ya anhte lang nga camera ni hta shutter speed gaw yawm htum 1/30 nga di na, law dik htum gaw 1/4000 ram nga i, dai ram saw na, dai ram shinggyam di na bai gyet ai. Shutter speed hpe anhte ni kaning re ai shara kaw jai lang ngu hpe yu ga. Ga shadawn, pyan taw nga u ni hpe gyet ai, ngu nna, ginsup taw nga ai lamang ni, mu taw nga ai lam ni hpe gyet ai shaloi, shutter speed hpe shalaw da di na gyet ai i. Ngu nna, ninghtoi yawm ai shara kaw, ga shadawn, shana e ndai traffic light ni hpe gyet ai, long exposure ni gyet ai, ngu nna hkarum ni hpe tsawm hkra gyet ai shaloi gaw, ndai shutter speed hpe shayawm da di na gyet ai i. Shutter speed hpe shayawm na gyet ai shaloi chye da ai na gaw, shutter speed shayawm da sai rai majaw, anhte ni ta hte sha gyet na re yang, shaky byin wa i, sumla ni n tsawm wa, n san wa i, dai rai majaw tripod hpe jai lang na gyet ra na re i. Shutter speed hpe loi taw matsing da ga nga jang, ndai shamu shamawt taw nga ai lam hpe hkring hka gyet ai shaloi gaw, shutter speed hpe saw da ai, rai timung, ningsin law wa ai. Ngu nna, shutter speed hpe shayawm di na gyet ai shaloi gaw, ndai shamu shamawt taw ai lam ni gaw, motion blur byin mat wa na, rai timung, ninghtoi gaw law wa na i. Okay, ndai video hpe yu di na, shutter speed ngu gaw kaning re ai ten kaw jai lang ai, kaning re ai shara kaw gara hku jai lang na ngu hpe chye na sai ngu hpe kam ai. Matut na shutter speed a lam hpe ga san san mayu rai jang, comment kaw ka wa ya marit. Hpang na video hta gaw, manual mode kata na, nambat lahkawng chye da ging ai, aperture a lam hpe tsun dat mawa na re.